The bottle dey on top of the table, something, or dey on top the table. We now say that's wrong now. In Ghanaian Pidgin, you say the bottle dey the table top. The program wey we dey do so na join body conference wey dem dey call Naija Sinkor Symposium. So we bring some of our people from Cameroon. We bring some from France. We even bring some people from Nigeria here, from Calabar, from Abuja, and so on. All of us wan look this work. We don do am now for 2 years. We don go all over Nigeria to see where dem dey even dey speak Naija sef. We come find say Naija no be the language wey the way dem dey speak am before o. E don comot for Warri, e don travel. Na the only language now wey be say e big pass for Nigeria. I think say Pidgin go go, e go go more pass the side wey e dey now. E go go, e go go pass all other language dem for West Africa. Because Pidgin na the only language wey we get in common. Na the only language wey me I fit talk with people wey dem get other language, other country talk, na dem for dem own place. So e make say I fit waka na West Africa, I fit go outside, I fit communicate. So e make say the language get one strong attraction, one strong appeal. Say make all the people dem dey use am, make dem communicate with each other. Based on the data that we have, it's probably going to grow. A whole lot more people will be speaking it because apparently it moves with the population of Nigeria. So I see it somewhere in the neighborhood of 100 million speakers, maybe, as one of the biggest languages, not just in Africa, but also in the world. Before now, our papa, our mama, dem no gree make we dey speak Pidgin because dem feel say na local language, na language wey be say dem dey call am gutter language sef, you know. But I feel at this moment say as people don dey gather, dey come dey study am, dey develop am, you know, e don become international. Because wetin we don hear today for this lecture wey we hear, for the symposium wey we hear, when oyibo dey come down, come dey study the thing, e don become international now. As I dey see am, e go hard for this country say any person wey no speak Pidgin say make e fit talk to another person. Na the language wey be say e dey join all of us together, because nobody get am, all of us na im get am together. If you look inside that language now, you go see Hausa word plenty for inside. The Yoruba own full am. If you put am in Tiv, Idoma, all over. You go even see Portuguese, you go see Spanish for inside. So e don become language wey be like say e dey gather and dey borrow for everywhere, dey put am together. And na im make am people dey like am like that. When nobody go fit talk say this one na Hausa na people na im get am, we no go speak am. Or na Yoruba people get am, we no go speak am. Or na Edo people get am, we no go speak am. E no be like that. So na the language wey be say all of us get be that. Na wetin make am be special language.